Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Októboror 1 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyóttun Miu TV t hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Yiántu hoódin lóti soillé dé UN or miting or mazé Rohingyar babote Bangladesh government or chief advisor Doctor Muhammad Yunus sáfe kissú aros goijjé. Héçe foóila lombor aros goijjé dé Rohingya ókkolottún dubara wotón sára no fore dé héndilla agreement goríyoré Rohingyar wotón wafasir rasta toiyar gorón. Dui lomborot aros goijjé dé Rohingya ókkolore ze ze genocide goijjé hítarar bisar international adalotor mazé confirm gorón. Tin lomboror aros óilde Arkan raijjor hálotoré UN or torfóttun international kanunor under e saásita gorón. Sair lomboror mazé Rohingyare ze genocide goijjé héndilla sámne ar honókiye genocide gorí no fare dé héndilla ekkán hálot toiyar gorón. Rohingyar muckil ín cúdu Bangladecor no, fura duniyair muckil buli hoiyóre aros goijjé dé asé. Yárbaade zoldittú zoldi Rohingyar wotón wafasir hamoré wujudot aníbolla yó kucíc goríbar aros goijjé. Yárbaade border side elakattún honókiya gair kanuni ham gorí no fare fán, ze honókiya goillé ínoré rukí dibolla yó modot goríbolla aros goijjé. Ei aros ín loiyóre Bangladesh government or chief advisor Doctor Muhammad Yunus sáfe UN or miting or mazé yiántu Bangladecor mazé noya government aiccé lóti Rohingyar wotón wafasir babote becá-becí ham wagaira gorédde héndilla dahá zar. Yíanolla buli Miu TV r torfóttun Bangladec hókumotoré, Bangladec government or becá-becí cúkuriya adai gorír. Ar UN or hé miting ínor mazé Rohingyar mutallek, Rohingyar activist ókkole, Rohingyar hálotoré saásita gorédde héndilla delegate ókkole yó becá-becí suwal asali goijjé dé asé. Hás gorí Nur Aziz, Lucky Karim, Tun Khin, U Nu, Mastor Soidullah, itará yó Rohingyar mutallek becá-becí suwal asali goijjé dé asé. Edúggun bekkúlune duniyair eto boro boro lidar ókkolor sámne Rohingyar mutallek edin suwal asali gorónor bawjude yó zodi Rohingyar wotón wafasir ham zodi wujudot no aiyé dé óile, tóile asán honó torika loiyóre Rohingyar wotón wafasir ham wujudor mazé no aibó. Eñtte ki gorá foribó? Rohingya ókkolottún nizor zobin, nizor dec nizottún loibolla buli toiyar táka foribó. E thaim ibár mazé hár uggwá Rohingyattún ettefak táka foribó. Ze honókiya honó ekkán hotá hoité kule koumor faida óde héndilla hotá hoó foribó. Koumor nuksani óde héndilla honó hotá hoité ze honókiyattún becá-becí báfi sintiyoré hoó foribó. Honókiyar zubanottú héndilla honó lofzó estemal gorá no zaibó, ze lofzór duara kule koumor hóti ói, Rohingyar wotón wafasir hamor mazé honó nuksani aiyé. E hotágan hár uggwá Rohingyattún, hár uggwá Rohingyar tonzim ókkolor lidar ókkolottún, hár uggwá Rohingyar lidar ókkolottún demagor mazé raká foribó. Eddúlla hotá céc goillám.